Bharat haktorni Rashtra Bokhorok Droupadi Murmuno khuk nangya sak nangya khlaimani Congress ni ojama Rahul Gandhi, abono sejawi tini BJP mondol, Mandai BJP mondolni luajimung bai khadumani himbotok kaisa songchajakha. O himbotokni bisingtwi Rashtra Bokhorokno sak nangya khainai party no sejawi kok narwklaikha. Koktwma thumnaini bwskango kok sawi khwnarwkha 11 Mandai mondolni kasku Abhijit Debbarma, tongkha mondolni tangphang Premanand Debbarma, Jonjati Morchani GS Upendra Debbarma tei amchaini tang bodolrok. Dipor kaham tei khulumbaikha. Chwng tini 11 Mandai mondol lengwi Bharatiya Janata Party chini Mandai bisingo jara klaijak tongnai rokno ba chini Mandai Bidhan Sabha ni wngwi miyani je ghotona, parliament ni je ghotona o je ghotona wngmani abo belai no selengmai singjak ghotona. Chini desh ni Mohamanyo Rajyapal, sorry, Mohamanyo Rashtrapati Droupadi Murmu ji, bo khoroksa chini jonojati ni ongso ni borok. Tai o jonojati ni ongso ni borok wngwi chwng tini Tiprasa raja ro jonojati tongnai rok belai belai no bwkha kha dukho nangkha. Aboni bagwi miya je ghotona khainai, bishes khai je Congress dol ni wngwi je Sonia Gandhi, Rahul Gandhi song jebabe chini desh ni rashtrapati no jebabe opoman khaikha, je doridro ongso ni borok phaio, siya jonojati ni borok rok, obo hai khe je khlai tongmani, abo belai no chwng Tiprasa wngwi, chwng jonojati wngwi, chwng jara ST hwnjaknai rok belai abo bwkha dukho nangnani kok no abo. Tamo hwnba obo hai khe no bigoto je Congress amolo Kendro sorkaro jephuru simi Congress rok sason khaikha, aphuru simi chini jara ukuluk kwlai tongnai rokno, chini ST hindi, SC hindi, OBC hindi, bishes khai chini ST rokno je jonojati ni borok rokno je jara ukuluk tongnai rokno borok chikon hwnwi chwngno je chongwi tongmani, o jaga no proman je Congress rok kuno dino chini Tiprasa ni bagwi plus chini jonojati wng je somproday ni borok rok bagwi kuno dino hamkrai naiya, hamari naiya kuno dino. Aboni bagwi chwng tini obo haino ang tini byaktigoto wngwi joto chini jonojati ongsoni borokno ang sana muchungo. Omo hai borok rok chini desh ni bagwi kolongko, obo hai borok rok chini desh ni bagwi kolongko simi ya, obo hai party rok chini Tiprasa, chini jonojati no chwng borok kun dino chwngno sonman rinani borok tak bai sikiya ko, plus chini jonojati rokno chwngno bachiri tlangnani chini hukumu mukumu je chini je tongmani uansugwi tongmani chini hukumu mukumu chwng kotor khai tlangna hwnmani no abono borok kunu dino borok obono accept khaya. Aboni bagwi chini desh ni pradhan mantri uansugwi chini tini tabuk je chini desh ni mohamanyo rashtrapati tini chini ST somproday ba jonojati ongsoni borok wngwi chini desh ni pradhan mantri rwkha. Aboni bagwi chini jonojati jara tongnai rokno belai belai no ang mane kha kuar khe hamjakmai ma rwo, jara desh ni pradhan mantri obo hai khe chwngno rwkha, chini Tiprasa, chini jonojati ongsoni borokno ST jara hwnjaknai rokno tini obo hai khe omo hai jaga tini rwkha, chini sorbuccho chini je songbidhan no naikol tongnai, chini desh ni rashtrapati no obo hai khe man sonman rwkha. Obo bo khoroksa bwrwi, chini jonojati ongsoni bwrwi, abono se tini miya je parliament obo hai khe je Congress rok je bono opoman khaimani, obono chwng belai no chwng selengo. Aboni bagwi chwng Mandai mondol ni wngwi tini chini Bharatiya Janata Party ni pokho wngwi o selengmani obono chwng dikkar janogo. Aboni logi logi chini Tripura bo chwng joto jaga tini chini Tripura rajyo sara Tripura chini Bharatiya Janata Party ni wngwi joto jaga dikkar janokna bagwi saklaijak tongo. Tei aboni bagwi o chini amchai ba chini o Tiprasa rok chini jonojati hwnjaknai borok rokno ang sana muchungo je obo hai khoroksa borokno desh ni rashtrapati no je opoman khlaimani no chwng jotono dikkar janokna nango. Jehetu bo khoroksa bishes khai chini jonojati ongsoni borok, chini Tiprasa wngwi maya phano bo khoroksa ST, mane chwng ST ni hisabe chwng bono chini jonojati hwnwi chwng bono je chwng je manwi tongmani, abono chwng jotono mani lanani dorkar. Tini chwng party ni colour no ang saliya, joto chini jonojati hwnjaknai rok obono dikkar janokna nango je Congress rok obo hai khe chini borok rokno, chini jonojati hwnjaknai rok obo hai khe je thokgwi tongmani, obo hai khe je pisiye pora borok no je obo hai khe thokmani, o jinis no chwng mani bo nai manglak, ma bo mani ya. Aboni bagwi jara chwng tini Mandai mondol lengwi chwng oro dikkar misil janogwi tongo. Hwnkhe aboni bagwi tara teibo borok obo hai khe tini Mandai o janoknai tongo. Tini ni pore bo chwng khana bo janoknai hwnwi asa khlai tongo. Aswk saino jotono hambai rwo.